tair blwydd oed, diflannodd ar wyliau yn Portugal. Ben Needham, 2 blwydd oed. Diflannodd Ben tu allan i gatref gwyliau teulu ar yr Ynys Cos. Kieran Holman, 7 oed. Diflannodd wrth gerdded i'r ysgol. A Gide Desir, diflannodd yn 6 mlwydd oed, tu allan i'w dŷ ei famgu. Mary Flanagan, 16 mlwydd oed, diflannodd tu allan i'w thŷ. April Jones, 5 mlwydd oed, diflannodd tu allan i'w thŷ. Felly mae hyn o tybed beth yw ei fyd. Tybed yw'n dal i'n cofio, tybed a yw'n fy nghael.